Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq dui ma. Iqnan nyir caer nga. Arsaq saq jawr mae, arsaq saq-eu Miqyaer-euq dawq ghawq ngeur mae. Yeqsawr paeq jawr nar, maqmyan dzeur-eu deuq maqkov siq lafkhoer ya-anr laer mae. Teumirnae iqnan nga nae nar-aq, naeq-taef cuq teunae guvnaeq nae, aqduimaf nmr-euq jov-aer maqsiq, awqsur-aer ngar-aer lof-aer taef nga lawr. Kov siq-anr lof-eu jawrnan ngeur nga. Teumirnae aqduimaf nuima par-awr nae, Miqyaer dawq tiqkawv lof-aer ngar khawf tiqkawv lof jawrgeuf laer laeqhmq taq ma. Ghaq lavkeuv daq yawqha navluf tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq dawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer jawrgeuf mawf-eu Miqyaer-euq ghaq, Miqyaer-euq dawq uqdzan deq taq daq nga nar, Sanqpaq Miqyaer mrnaeq laf-eu gar yawshuif, ngeur nar mrmyanq yawshuif, ထာဝရဘုရားပြုမိအမှုသစ် maqanr dawq nar, Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer mrnaeq laf-eu laer laeqhmq taq-eu yawshuif gar yawshuif deuq garkawv aqduimaf tiqkawv lof jawrgeuf kar-eu. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 43 yawnyir 18, 21 lafkhoer-euq mae. Mirkhanq tiqkhanq-anr sanqpaq tiq ghaq dzoeqdzaq uvlof mae. Arkhof ghawqmawq le mae sanqpaq-eu ghaq. Yaq smr ghaq jawr, aqli smr li jawr-aq. Aqgeu ghaq-anr bae sanqpaq bigeuf paq-aer ghae-eu maqnoeq caev nya yawf. Tiqnan keuv nar lar-awq li-awr, smr ghaq lof kur nae ir mae jeq. Kavmyav baf-awq, smr ghaq lof kavmyav baf-aer oe mae. Khoer baq gar aqlawq tiq garmanr kaq, khaqdzer mawr naqlaq nga. Khoer mawr beuv saerli-or. Aqli ardov dov saq ghaq mawqjir taq mae jeq. Beuv laer laeqhmq taq. Taqbeuv siq, taqbeuv siq, taqbeuv siq. Aqjeq-aer mawr nga, aqjeq hawmawr taq de. Daeqgaq mir-aer, mawqner khawf jawr, ngeujeq aqjir khawf ghawqmya jawr nga, baq ghaq yawf lof deuq ghawq jawr nga. Nar taqbar beuv, taqbeuv siq, irkawv. Nyiq ghaq tiq ghaq par narhaq beuv laer laeqhmq taq, beuv ghae mae, taqbeuv siq, taqbeuv siq. Aqjeq mawr lar nga, khoer baq ghaq tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Or, khoer paw nar khawf, lavlawq tiq mawr canluf nga. Or, taqbeuv, taqbeuv, taqbeuv siq. Aqnyir saq ghaq nar aqjeq nar, mrdeuv mae beuv. Kae lir-or, aqjeq-aer mawr taq-euq nawr, aqjeq-aer mawr lar nya. Arlor, aqjir khoer mawr-euq aqdanr uqmov khanq mawr lar nga, yawf-anr bae beuv ghae-awq. Tav laer beuv saef. Arsaq saq ngae, aqli aqnyir saq ghaq sanqpaq bigeuf. Khoermirnae aqyawf mawqjir taq gar hawmawr nae ir-euq baqdanae, aqli aqnyir ghaq sanqpaq yageuf mae. Khoer aqyuif ardov nyiq ghaq nar, khoerjer maerjer taef-aer haw-awr nae, gardanr maqtsoeq ler garkawv deuq aqduimaf yamawr mae. Khoermirnae aqduimaf geufmawf-eu jeq-anr lekeuv nyani, maqngeur nar geufmawf-eu yawshuif-anr geufmawf nar-aq, bijer pawqjeq-anr aqduimaf yataq dzae mae. Maqmuiq-eu jeq, aqduimaf-anr gheu ka lar-eu jeq, yawoer jeq-anr bae aqduimaf nuima myavnuiv maqya ir-a. Khoermirnae tiqjeq tiq nar aqduimaf daefzir lafkhoer ghawqjav nya mae. Aqduimaf daefzir pyeuf dzeur yaf ghawqmya jav mae, ghawqmya jeq garkawv yawqha baqdanae mae, aqcawq-euq baqdanae mae. Maqmuiq-eu jeq, ngar maqmuiq-eu jeq mr ya de, aqcawq-anr heulof-aer khavzaq ya de, heujeq mr ya de, tiqdeuq nae noeq nga, maqmuiq-eu jeq mr ya de laer tiqdeuq nar jov noeq nga. Khoerghaq ngar heulof ngaeqdav lar-aq, ngar yawmuiq jeq mr ngar nae heulof-aer janr lar-aq, maqmuiq-eu jeq nuima byan nga lawr. Heujeq-anr taef-aer sharnoeq sharnoeq-aer daef nar aqjox pyeuf nmr maqle keuv nya. Ghaq baq lar mae, noeqshaq-eu jeq hawlar-eu jeq, nuima paer-eu jeq, muiq-eu jeq maqmr nya. Khoerjeq taef-aer sharnoeq nar, yawqha nae maqngeur-eu jeq mr ya-eu, maqngeur nar aqcawq maqngeur-eu jeq mr naeqlaf khoer taef-aer sharnoeq sharnoeq jawr nar-aq, noeq-eu paw aqduimaf maqle nya. Yawqha nav-euq saqkaev jir-awr mae, maqngeur nar aqli yaeq jir-awr mae, heu maqnmr-euq tsaq mae. Yawqha nav gharduq lawr, garma maqmuiq gar ir haw mae yawqha nav. Garma-aq, yawnyir nyir laer tiqpef ngeur maqjav nga khoer tiqpef. Yawqghaq ya irdov mae, tiqpef nae lar irdov ya mae. Beqjeq paw lanyaq meur nar duqkawv ghawqmya jav. Ngar jir tae pyeuf haw ma. Yawqha le garma noeqtsoeq-aer nae khoergar deuq hawle nar tav laer le dov nya nya ler ma. Nawmaf jir pyeuf haw baq ngar jir tae tiq mqdav pyeuf-awr ma. Yawqha le garma tiqkanr maqdanr khoer tanr hawtsov le nar tav laer le dov mya. Khoergar maqle ni haeq gar haw gar haw, khoergar jav nga laer gar jav guv nar tav laer yawduq baw mae, coqdzae mae gar. Khoergar hawmawr-eu baqdanae lawr. Aerkhawf ni yawqha garma yawmuiq-anr taef hawcoer taq le nar le dov ghae mya. Maqmuiq-eu duqkawq duqnyaq lanyaq haw nar, gaq anr shawr mae maqmyan dzae. Khoermirnae aqduimaf daefzir lekeuv nyani, maqngeur nar yawmuiq-eu jeq-aer za nyani, maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf maqnoeq mawrni, muiq-eu jeq tae dui maqhaw nar-aq, lekeuv nya taef-a. Uqshoe Jarlif-anr hawngae, Irsaqyar sanqbof 43 lafkhoer garkawv deuq dui maqjawr geuf kar-eu. Heu-aq beugar Irsaqyar sanqbof bof laf-eu ma. Irsaqyar sanqbof yawdiq-anr nae 39-aer keuv nar aqjeq-eu sanqpaq aqgeu deuq dzoeqdzaq of lof-eu garkawv yamawr-a. Irsaqyar sanqbof yawdiq-anr nae 39-aer nar-aq, Irsaqyar tsawrhaq deuq Miqyaer dawq maqnarhaq baqdanae Baqburlawq mirkhanq nae binyaef-anr nae yaqkav geufluf ngae bof-eu Jarlif-aq, Irsaqyar sanqbof yawdiq-anr nae 39-aer keuv-a. Baqburlawq mirkhanq-anr yaqkav geufluf ngae, yaqkav geufluf ngae 39-aer keuv ni. Aerkhawf ni 40 nae, Irsaqyar sanqbof 40 nae khoerpaw nar, buq-ir law-aer ghaq garkawv, Baqburlawq mirkhanq-anr nae yawqha mirkhanq-anr ghoflar-eu garkawv mae. Irsaqyar sanqbof 40-anr nae maeqhu paw gui-a nar nymr aryamq, uqshoe 43 nar heu aqjeq garkawv nga. Baqburlawq mirkhanq-anr yaqkav geuf-anr nae buq-ir law-ir ghaq-euq aryamq-anr bae boftaq-eu garkawv mae. 70 khof, Irsaqyar tsawrhaq deuq Baqburlawq mirkhanq-anr 70 khof yaqkav yageuf-euq mae. Iqnan aqduimaf nymr lawrlawr saef aqjox pyeufluf nya ma. Nymr mirkhanq garkawv ngaq khof daef siq ma. Aerkhawf ni yawqmawr myanrlar ghaq teumirnae ghawqmya smq-aer-eu jeq, piqnyaq yasiq tsawrganr pov-eu jeq, pyurshuir, mrjeq sarkawv ghawqmya ni smq-ir-a, ngaq khof daef siq. Teunav nar maqngeur-a siq. 70 khof aqcawq mirkhanq-anr nae yaqkav geuf-ir-euq mirtsaq taer bijav ya-euq. Aqyawf baf nuima lafkhoer jov noeq-eu Irsaqyar tsawrhaq deuq arlor daeqjeq daefdzaq har maqpar ya mya. 70 khof bo lawr maq-awr, tiq khof nyiq khof daef maqngeur bo lawr. Siq khof daef maqngeur bo, 70 khof. Aqjox ya daefdzaq-aer nmr, ngaq-anr haeqlar kavlar-euq aqcawq heulof-aer ghae pyeufluf-eu, heulof-aer nuinoeq nuidur noeqshaq luf ngae, Irsaqyar Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq tiqjeq pyeuf mae. Irsaqyar tsawrhaq deuq ngaeqnaeq jeq pyeuf mae. Aqjeq-aer nga, pyeuf dzeur yaf-euq gar taqpar hawmawr, taqpar haw, taqpar noeqmawr. Haw-awr yawshuif janrnaeq nya, yawshuif Miqyaer-aq. Taq Irsaqyar tsawrhaq deuq aer nga, Jarlif lafkhoer haw, yawshuif janrnaeq nya, yawshuif. Bawrtsanq tsawqma-anr bae garma shardanr naeq ma. Bawrtsanq nymr-anr nmr jav-anr lawr, bawrtsanq aerkhawf ni nae lof-aer sanqkav lawr ma. Bawrtsanq nawmaf ghawqmya nymr maqjav nga. Aerkhawf ni bawrtsanq-anr can-eu deuq siqnya mae. Garma maqdanr nar can yawsaq mq aqgeu paw nae ya-ir ya heu. Aqlawr nawqlar gar-aq gu, mirnae tiqpov-aer mae tiq ghaq aqlawr kawv nawq-aer jav ler laer dae ma, dae saef ma, dur-aq maqdae saef, aqlawr coeqkhof le ma jer. Garma maqdanr mir-aer nawq ya, aqlawr ghofloeq gar nawq-eu jeq. Tiq ghaq-aer mae aqduimaf pur tiq ghaq. Garma maqdanr. Aerkhawf ni bawrtsanq-anr bae garma shardanr naeq ma. Jeq mi, garma maqdanr. Karshuif daeqgaq-anr bae ircuf bi oerdov le ma. Dawqyaer, dawqyaer. Maqpyeuf nya gar nae pyeuflarni janrnaeq ma mawf laf. Karshuif daeqgaq jov ircuf. Nymr aqduimaf karshuif daeqgaq laer maqjav siq gar. Aqcawq Muslim mirkhanq khoerba gar shaev laeq ba nar karshuif daeqgaq or, loeni jav. Myavhaw tiqtsov karshuif daeq heulof-aer gar ircuf bi oerdov le ma. Ngar gar beugar tiq mq jav. Bawrtsanq keuv miq khoer nar, kaqlaf-or ngae kaqlaf-or. Aermawf-aq bawrtsanq jeqzaq deuq Miqyaer-anr jaceuq nga jeq maf Miqyaer-anr aqgar bof laf le. Bawrtsanq jeqzaq deuq Miqyaer-anr bae jaceuq luf nga. Aqjeq jaceuq nga. Aqyawfmaf khawf ircuf za mirnae mae. Heunav maqtser Miqyaer nae baetaq tsawrhaqzaq gharduq bawrtsanq-anr khawf garma shardanr nae karshuif daeqgar khawf ircuf cuf ma bi yoer le mirnae, bawrtsanq-eu jeqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr bae jaceuq luf nga jeq. Khoermirnae arsaq saqdawq aqjeq-aer nga, ngaq nae baetaq-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr bae ciqhuiq ciqmanr yabi ciqhuiq yabi huiq mae. Miqyaer-anr baoq yawshaef khanqsaer dovlar nyani yadaef mae-aer mawf laf. Arsaq saq-eu dawq lafkhoer, khoermirnae iqnan khar irtiq lar tsawrhaq, aqduimaf daefzir sharnoeq sar maf-awq. Aqduimaf daefzir yawf mae laf yawf nar, pyur arnav jav khawf manr mae, heujeq lof nya heujeq-aer nya. Aermawf-aq pyur jav khawf maqjav khawf, piqnya anr khawf maqanr khawf, aqduimaf-euq daefzir yawshaq mae, yawshaq mae. Khoermirnae aqduimaf daefzir khawf ni irtiq tsawrhaq-euq daefzir lof-aer taef mae. Yawshaq yawzanq mya aqduimaf daefzir khawf ni lawr. Khoermirnae irtiq tsawrhaq deuq yaqkav geuf-anr nae buq-ir lof-aer aryamq lof-aer, iqnan aqduimaf daefzir khawf ni shaq-eu zanq ghawqmya jav mya. Khoermirnae aqduimaf dzeur yaf-euq daefzir yawoer-euq lafkhoer haw haw-aer noeqshaq noeqzanq lafkhoer taef aqduimaf maqya ga-anr-ir ni, Miqyaer aqduimaf gharduq yawshuif baepar laf mae. Irtiq-aq tsawrhaq gharduq daega lafkhoer ircuf maqngeur nar bawrtsanq-anr garma shardanr nyani gharduq Miqyaer janrnaeq lof-aer, iqnan aqduimaf daefzir khawfni muiq-eu yawshuif deuq janrnaeq gharduq laeqhmq taq mae. Garma maqdanr gar-awq, garma lavdanr naeqlaf mae. Shaq-eu zanq-anr jeq-anr khawfni aqduimaf burni janrnaeq laf mae. Aqyamq tsaq ngae aqduimaf Miqyaer-anr bae ciqhuiq ciqmanr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu loq duidui mae. Teumirnae aqduimaf naqba tiq lafkhoer jeq-aer mawf nga. Pyeuf dzeur yaf-euq garkawv-anr taqpar sharnoeq ma-awr, pyeuf dzeur yaf-eu, maqmuiq maqjaq-eu, nuima suqsaq lar paq-aer ghae jeq ngaer taq yaf-awr laer naqba tiq lafkhoer aermawf mya. Irtiq-aq tsawrhaq deuq khoernae ba Morseq jawr nga lawr. Aergurduq mirkhanq-anr nae sheuqdov laf nar-or, laqkhaq-eu caer-eu ma. Yaqkaq geuf-anr nae yadov-ir mirnae lawr. Aerkhawf ni maqmyanr dzeur-aer, ircuf maqjav nga jer. Jaq-eu haw-eu khawf maqjav nga. Aqjeq-anr sheuqdov laf de. Ngamaf Aergurduq mirkhanq-anr jawrnmr taeq nymr-ar ya. Mawrner shaqjir ba ba-aer or yawdzaq kuir beu lawr. Yaqkaq geuf yaf-eu Aergurduq mirkhanq-anr noeqmawr-ar noeqmawr yaqkaq geuf yaf-eu aryamq-anr mae. Tiqdeuq nar jeq nga, Kaqnaq mirkhanq-anr deuvler laeqhmq taq-eu, ar, taqdeuv-ir. Mirnan nan dawqmaeq maeq khawf maeq yaf ma. Deuvsaef-ir mae, nawmaf-eu dawqtsuif khawf yawgur nga, yawhuiq nga. Khoermirnae jeqpar nga, or, ngamaf ghaq yashir jir mae, lar of-ir ma laer aqyuif tiq ghaq tserdov ma. Aergurduq mirkhanq-anr yaqkaq par geuf khof-ir ma. Tiqdeuq nar tae jav. Irtiq-eu tsawrhaq-euq daefzir haw ngae. Heugar durni aqduimaf uqshoe Baqburloq mirkhanq-anr 70 khof yaqkaq geuf-eu ghoflar-euq arnan aryamq-anr taqpar noeqmawr de. Nawmaf nae pyeuf dzer. Iqnan aqduimaf daefzir khawf sharnoeq haw ma. Nyaer caer ngaq khawf dzeurler-iq mae. Muiq-eu maqmuiq-eu ghawqmya jav taef, maqmuiq-eu jeq-anr taqpar sharnoeq bi dzeur ya. Aerkhawf ni tiqdeuq nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni, naef sanqpaq narhaq dawq narhaq baqdanae naef-euq yaqkaq yageuf ghawq jav ya taef, arlawq nymr puv-ir lof-aer nyani gharduq aqduimaf yalaeq hmq mae. Khoerdeuq ngaer dzer ya, ngaer dzer ya. Aqduimaf buq-ir lof-aer ghaq nar, uqtaf Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer yaqkaq geuf yaf-euq Aergurduq mirkhanq-anr taqpar noeqmawr. Iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr jan ma laer bartirsaq mr yaf-eu khawf, tiqdeuq nar noeqmawr-a or, maqmuiq-eu jeq-anr shaqjir dzaq nar khawf tiqjeq par noeqmawr lar. Khoerpaw ir nar khawf tiqjeq maqngeur jeq par noeqmawr lar. Ircuf tsawrhaq taq Miqyaer zaq pyeuflar taq-awq, yaqkaq-anr bae par noeqmawr-a, yaqkaq geuf yaf gar, iqbax-eu yaqkaq geuf yaf gar noeqmawr-a aqduimaf. Khoer taqpar noeqmawr laer mawf laf nymr. Buq-ir lof-aer ghaq mae. Miqyaer nae yawshuif biflaf gar aqduimaf hageuf kar-eu. Khoermirnae aqduimaf yawqha navluf, yawqha nav-euq daefzir khoertav nmr muiq maqmuiq-eu tiqgur-anr jav mae, dawqdawr-aer shir baq. Aerkhawf ni muiq-eu garkawv-anr aqduimaf sharnoeq luf duidui mae. Tiqdeuq nar-or, 2025 khof ngaq pyaq nar khawf tersaq yaf ma. Shiqshaq jir jawrshar dov paw shaqmya ma-awr, yawqha nav saqluf mae tiq ghaq civ civ-a. Ghawqmya shaq hawr yawciv shaq-eu taef mae. Tiqdeuq nar-or, pyur pov baw shaq mae. Tiqdeuq nar, nymrjir lafkhoer pyaq-eu baqdanae, shir-eu baqdanae, noeqmawr mae. Ngaq jir nymq-mr keuv-ir noeqmawr mya ngaq ba, ngaq-eu jeq ngaq da mae. Aqjeq aer mae-aer khawf lawr. Tiqjeq mr jav nar-or, ngaq da ler ngaq da noeq-ar nya. Ngaq da heujeq nar jov mr maqsiq ler kha. Aqda noeq-ar mya. Aerkhawf ni heulof-aer maqmuiq-eu jeq, yawqha gheu ka lar paq-aer ghae jeq-aq aqduimaf-anr yabyaer dzer-aq mae. Tiqdeuq nar ngaq-anr heulof-aer ngaeqdav lar laer teu-aq, ngar yawmuiq-eu mr gar nae heulof-aer ja bu ja doer lar laer heu-aq, heudeuq khawf ngaer byov ya-awr, heudeuq khawf ngaer byov ya. Heudeuq-anr tae sharnoeq sharnoeq-aer jawr nar-aq, aqduimaf-euq nymrjir-euq gar maqaer, heunav maqtser Miqyaer-euq gar yawshuif-anr maqaer, maqmr ler nya, maeq-eu baw maqle nya. Khoermirnae, pyeufdzeur yaf-euq garkawv maqmuiq deuq aqduimaf ngaer byov kar-eu naqbar nyiq lafkhoer, bawrtsanq-anr garma shardanr Miqyaer mae. Karshuif dae gar-anr ircuf bi yoer le Miqyaer pyeuf mae, baenaeq laf Miqyaer. Iqnan aqduimaf mqbae mir bae bae-euq aer-eu khoer-aq, Miqyaer-aq le. Tiqjeq maqjav gar nae bae-a le Miqyaer-aq, jav gar nae bae-euq maqngar ma-awr. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav Aqjox nmr laer, guqlo tanqmaf baedov laf-eu aqjeq jeq keuka-eu maqbae jav-eu gar nae lavgawf-awr nae, mirtsaq lafkhoer duqdov-awr nae, ghawqmya jeq garkawv nae baedov laf taef-a, jav-eu gar nae baedov laf taef-a. Tsawrhaq nae mrdov-eu aer-eu khoer-aq, aerkhawf ni Miqyaer nae mr-euq-aq, tiqjeq maqjav gar nae bae-eu tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae nuideuq uqduq tanqnymr lanqshar-eu deuq Kalizaq-anr jeq-aer nga. Nawmaf uqduq tanqnymr lanqshar-eu taq, tsaevpaq ni maqcar bu. Maqtsaq ler-a, maqtsaq ler-a, maqjaev maqcawv maqler, maqtsaq ler beu. Aqduimaf dawq ngaeq ngaeq nar, uqsoe ngaeq-awr heujeq ngaeq nar maqdur ler nar, or uqsoe-aq, heujeq ngaeq yaq, nymr-aq heujeq ngaeq yaq nga laer maqdur ler nga laer sharnoeq mae lawr aqduimaf. Heulof teu-ni nuideuq uqduq tanqnymr lanqshar-eu deuq jeq, aqduimaf Kalizaq uqduq tanqnymr lanqshar-eu jeq-anr aer mae. Nawmaf-euq Miqyaer maqngeur nar, nawmaf uqduq tanqnymr lanqshar-eu jeq-aq, tsaevpaq ni maqcar bu. Armawf-aq, tsawrganr anr-eu deuq nae pyaevtser taq-euq piqnyaq-anr bae maqcaev tsaq ler nga. Nawmaf jov sharnoeq noeq ma, ya caev tsaq ler-a laq? Aqduimaf uqduq tanqnymr lanqshar-eu Miqyaer uqduq tanqnymr lanqshar-eu jeq tsawrganr nae heu mr nar heu pyeuflar mae laer yabi caev tsaq ler-a laq? Maqngeur-a de, maqaer de yanqba sharnoeq. Aqduimaf uqduq tanqnymr lanqshar-eu-aq tsaevpaq ni car siq-a maqloq. Aermawf-aq, Miqyaer-aq, mirtsaq-euq piqnyaq-euq laftav baw jawrluf-a. Piqnyaq yasiq tsawrganr-euq uqdzan Miqyaer mae. Teumirnae aqduimaf jan-eu jeq nae yaler-a. Jan-eu jeq nae maqpyeuf nya paq-aer ghae khawf pyeufler mae. Jan-eu jeq baqdanae. Teumirnae aqduimaf heukhawf yanqpaq-aer sharnoeq taq-aer ghae mae. Iqnan Miqyaer-aq, piqtaeq taq garma khawf pan nya mae. Irtaev tsawrhaq deuq garkawv sharnoeq-awq. Maqpyeuf nya ghawqmya jav, piqnyaq paw sharnoeq nar ircuf ghawqnyaef paq bir-a. Or, micaer ganqbaf nae tuvdzae-eu maqloq ni, siqpov caw nar khawf ni geuf laer ga pyav-aer khawf jav. Teumirnae tsaevpaq ni car, piqnyaq nae sharnoeq nar maqawq-a, maqpyeuf ler nya. Aerkhawf Miqyaer-aq piqnyaq-euq laftav jawr-a. Teumirnae aqduimaf daefzir khoertav piqtaeq taq-eu garma deuq maqpyeuf ler nya paq-aer ghae deuq iqnan pyeufler nyani Miqyaer garma shardanr laf mae. Iqnan ngamaf khawf ni tae mae, sarkir pyeufluf ma. Pyur maqjav khawf irnya lar nyani, nargawr lavsav nyani, dzaq-eu dawr-eu lor-eu jeq poeq, aryamq tsaq ngae Miqyaer biflaf mae. Miqyaer maqbif nar tiqjeq maqjan nya. Ghaqjawr deuq dawqtawvluf Miqyaer-anr jan nar pyeufler nya mae maqanr, Miqyaer jan luf mae. Teumirnae aqduimaf maeqshi piqtaeq taq-eu pyur pov-eu jeq mae. Piqtaeq taq-eu jawrshar dov-eu jeq mae. Miqyaer pannaeq laf mae. Heunav maqtser piqtaeq taq-eu aqduimaf mqtav nymr garma-anr Miqyaer pan teqcaq mae maqanr. Teumirnae garma pannaeq laf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Arsaq saq navbav smr lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-aer ngaejawr, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dovlar nyani aqduimaf yadaef-a. Jaceuq-eu taef maqngeur, aqcawq hawmawr nar, Miqyaer jawr-eu lawr nga teudeuq nae, Miqyaer cawba-euq lawr nga laer dovlar nyani aqduimaf yadaef mae. Iqnan aqduimaf daefzir-aq ghaqler ghae gaka-aer maqanr dawq nar, jawrluf baw-a, aqmiq laer tser-aq laer javluf mae. Aerkhawf ni aqduimaf coqdzae-eu khawf ni coqpyav coqsav ni keuv Miqyaer aqkawq-aq maqbyav, Miqyaer gheu tur naeqlaf mae. Miqyaer baqdanae aqduimaf daefjeq daefkawv, aqduimaf jaq-eu jeq aryamq tsaq ngae Miqyaer aqduimaf-anr biflaf-eu tiqjeq pyeuf mae. Nyiq tser ngaq khof aqduimaf sharnoeq hawr, shaqzanq jav yaf lof-aer heunav maqtser, Miqyaer nae aqduimaf-anr biflaf guiqlanq ghawqmyani-a. Jaqlof dawrluf ni mawrlar-eu jeq nar, pyurshuir myawqganq biflaf mae. Jaq-eu dawr-eu jeq heunav maqtser sharnoeq-awq. Yawshaef, nymr yawshaef jav nga. Tavleuq paw nymr keuv yawshaef maqdov lar siq. 11 laf 12 laf ngeur-euq yawshaef maqdov lar tavleuq paw-aq. Ghaq haw, uqshawq 7 laf 8 laf nar narma dovlar cuiv nar taef-aer Miqyaer guiqlanq bifluf nga laq aqduimaf jawrgar. Tiqdeuq nar narma yawshaef tiqnan nan gar maqdov lar hawq jav. Narbanq-anr sufluf-eu jaqlaer, seryawq-anr nar yasuf mae, seryawq-anr dav haw deuq siqnya mae. Tiq mq armyav armyav, naqli 1 laf nar armyav jir ler nga. Maqshir tiq-ir sufluf-eu saf sharnoeq haw. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aer ghaq maqjaceuq jir coer-a. Teumirnae iqnan, yaer 16 khof lafkhoer khawf ni Miqyaer heunav maqtser byan guiqlanq-eu jar deuq maqaer biflaf mae. Yawshuif deuq, gar yawshuif deuq, mrmyawq yawshuif deuq, lafsawq yawshuif deuq Miqyaer biflaf-eu gharduq laeqhmq taq-eu baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lof duidui mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-aer nga jawr, aqduimaf haqmae taef-aer jaceuq-eu maqngeur. Aqcawq mawrnya ni maqanr dawq-a nar, Jaceuq-eu khoer geuvni ထိုက်တန်သောအပြုအမူ, jaceuq-eu khoer geuvni arghaer deuq-a bi ja. Khaqmae daef-aer jaceuq-eu maqngeur. Or, Miqyaer gar lafkhoer laqkhaq caer-eu bikov damkov-eu jeq, mrpaq sharpaq-eu jeq, mr lafkhoer ghaq jeq nga. Or, Miqyaer-anr jaceuq luf ma aer-eu dawqdov lar lawr. Khaqmae daef-aer jaceuq nae maqkeuv ler-a. Aqyuifmaf mr jeq shar khawf nae yabi dovlar lawr. Miqyaer-anr, or, teudeuq aqma mani Miqyaer-anr jaceuq luf nga laer hawmawr nyani aqduimaf ya-ur mae. Jarlif lafkhoer hawngae, banrtsanq-eu jeq-aq deuq khawf Miqyaer-anr jaceuq-a jeq ma. Sharnoeq-awq, banrtsanq jeq aqjox jaceuq, aerkhawf ni jaceuq luf nga jeq. Heunav maqtser iqnan Miqyaer-anr durler ni baetaq-eu, nymq-mr keuvni bidaef bijawr laf-eu guiqlanq biflaf-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef gar khawf guiqlanq bif-anr nae, aqkar kar zir gharduq daef-eu saflar jav nyani guiqlanq biflaf-eu Miqyaer aqduimaf-anr maqya jaceuq-a lor. Jaceuq-eu lof duidui mae. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dovlar nyani aqduimaf daef-eu jawr-eu lof mae. Khoermirnae iqnan, Sanqpaq Miqyaer gar yawshuif mr laer laeqhmq taq mae. Teumirnae aqduimaf lafkhoer naqbar tiv pyeuf dzeur yaf garkawv maqmuiq-eu jeq-anr ngaerdzae-awr bidzae-awr, garma piqtaeq taq gar Miqyaer pannaeq laf mae. Arsaq saq lafkhoer aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dovlar-ni daef kar-eu Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma.